Sait. Kardeşim. İyi misin? Ha? İyiyim. Gel. Durun! Silahlarınızı atın. Mehmet beni bırak. Kardeşlerini al ve git. Bir canın ardına sığınarak mı yiğitlik yaparsın? Bre korkak. Bir delilik yapmayın sakın. Teslim olun. Evet. Bırak kızı. Cesedimi çiğnemeden alamazsınız. Madem öyle, ben de şah damarından girer, kalbinden çıkarım. Acımam, vurun o kızı. İndir silahını. Ya Allah. Hayatımı kurtardın.